Íbúum í miðborg Reykjavíkur fækkaði 300 í fyrra. Reykvíkingum fjölgar mun hægar en í öðrum sveitarfélögum á suðvesturhorni landsins. Hagstofa Íslands hefur birt tölur íbúafjölda sveitarfélaga síðustu áramót. Með því að bera þær saman við ársgamlar tölur má sjá hvert straumurinn lá í fyrra á sama tíma og mjög var kvartað undan húsnæðiskorti á höfuðborgarsvæðinu. Íbúum á landinu fjölgaði 1,8% í fyrra. Á höfuðborgarsvæðinu fjölgaði nærri 3300 manns eða 1,5%. Þar af fjölgaði Reykvíkingum hátt í 800 eða 0,64%. Það athyglisvert að skoðun eftir póstnúmerum því þá kemur ljós að íbúum miðborgarinnar í póstnúmeri 101 fækkaði 299 í fyrra. Hvergi á landinu fækkaði íbúum jafnmarka en fækkunin jafngildir nærri 2% íbúa í póstnúmerinu. Íbúum Vesturbæjar Reykjavíkur fækkaði líka lítillega en þeim fjölgaði nokkuð í úthverfunum, Árbæ og Norlingaholti og Grafarholti og Úlfarsárdal. Íbúum annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu fjölgaði hraðar en í Reykjavík. Í Kópavogi, Garðabæ og Mosfellsbæ rúmlega 3% og í Hafnarfirði nærri 2%. Að jafnaði fjölgaði íbúum þó mest á Suðurnesjum. Í Reykjanesbæ fjölgaði íbúum 1100 á árinu eða ríflega 7%. Í Sandgerði fjölgaði íbúum ríflega 8%, í Garði 6% og 5% í Vogum. Í Grindavík fjölgaði 3%. Íbúum Árborgar, Akranes og Ölfus fjölgaði 2-3%. Almennt fjölgaði íbúum í öllum landshlutum nema á Vestfjörðum, þar fækkaði þeim 0,2%. Hlutfallslega mest varð fólksfækkunin í Árneshreppi, þar fækkaði íbúum 9 sem jafngildir 16% af fækkun. Árneshreppur nú orðinn fámennasta sveitarfélag landsins, þar bjuggu 46 áramótin. Og nemendum hefur fækkað í skólum í miðbænum og deildum á leikskólum hefur verið lokað vegna fólksfækkunar. Þetta segir formaður íbúasamtaka miðbæjar. Íbúafundur málefni miðborgarinnar hófst klukkan 8 í Ráðhúsi Reykjavíkur. Fjölgun ferðamanna og ruðningsáhrif vegna þeirra eitt af því sem brennur á íbúum miðborgarinnar. Ónæði hefur verið vegna byggingaframkvæmda og rútubifreiða við aðalgötur miðborgarinnar. Fleiri íbúðir eru nú leigðar til ferðamanna en áður og íbúum hefur fækkað. Hérna, það er þannig að setja þessu einhver takmörk, þannig að hérna, allt íbúðarhúsnæði fari ekki hérna, leigja til ferðamanna. Sko. Mjög dýrt að leigja eða kaupa húsnæði í miðborginni sem hefur orðið til þess að ungt fólk og barnafólk flytur annað. Þetta var alltaf mikið barnahverfi á tíðanbili, sko. Við erum mjög hræddir við það að við sem að missa út unga fólki og barnir. Geta borgaryfirvöld gert eitthvað í þessu? Ég veit ekki, mér finnst allan að breyðast mjög seint við, satt að segja, sko. Þjónusta í miðbænum var ekki nógu mikil til að taka á móti skriðu ferðamanna. Nú eru tvöfalt fleiri ferðamenn en íbúar í miðbænum á hverjum tíma. Benóní verður var við að íbúum hefur fækkað. Sjáum það að það fækkar í skólanum. Og það hefur verið lokaða deildir í leikskólanum, sko. Og ég sé það nú bara út glugga hjá mér, sko, þú veit að það er búið að leggja megna íbúðunum fyrir framan mig í bakhúsi á skólaverstíðinu undir hérna leigu til ferðamanna. Ég náttúrulega ánægði með það að hérna, það sé einhver uppbygging í gangi til að mæta þessu og einhvern tíma hlýtur hún að taka enda. Það sem ég er áhyggjur af er gamla byggðin, sko, að henni verði rutt og mikið í burtu. Og mér finnst til dæmis algjörlega hérna svífirilegt, þú veist, þegar hérna kirkjugarðurinn gamli var tekinn og rótað í burtu til þess að vera þetta stakka inn á hótelbyggingu. Já, og borgarafundurinn var að ljúka hér í Ráðhúsi Reykjavíkur og það voru svona hvað 100 manns hérna og það var komið víða við og ýmsar áhyggjur sem að voru bornar upp og ræddar við borgarstjóra. Meðal þess sem að var rætt Ágúr Bjarkertsson er fækkun fjölskyldufólks í borginni og áhyggjur af því að ferðamenn væri svona að taka yfir. Hvað er hægt að gera í því? Já, það sem er lykilatriði er að byggja fleiri íbúðir sem henta fjölskyldum á góðum stað og það fór nú drjúgur tíma það á fundinum að fara yfir þau fjölmörgu uppbyggingarsvæði sem eru farin af stað hérna í miðborginni og nálægt henni. Og ég fann ekki betur en að það veri ríkur stuðningur við það að tryggja það íbúðarhúsnæði sem byggðist upp að það fær ekki í gistiþjónustu vegna ferðamanna heldur fyrir nýja íbúa inn á svæðið.
En nú virðist þess sem svo að það sé nokkuð jafnvel ólögleg Airbnb íbúðir sem eru leigðar út ólöglega til ferðamanna þannig að það virðist einhvern veginn eins og það sé ekki alveg hægt að hafa stjórn á þessu, er eitthvað hægt að gera við því? En nú eru loksins komin lög frá mig síðustu áramótum sem eiga að gera okkur kleift að stjórna þessu betur. Við höfum verið að funda með sýslumönnum á höfuðborgarsvæðinu og öðrum eftirlitsaðilum til þess að tryggja núna góða og skilvirka innleiðingu á lögunum. Það á að hafi för með sér að fólk getur leigt út frá sér ef það býr í íbúð alltaf 90 daga ári en fyrir annað þarf leyfi og þau leyfi verða ekki gefin út á íbúðarsvæðum nema við skilgreindar aðalgötur. Þannig að núna eru komnar í gildi býsna mikla skorður við þessu sem á að tryggja að íbúðarsvæðin verði íbúðarsvæði. Heldur þú að þessu ferli verði eitthvað snúið við að fjölskyldur komi aftur í miðborgina? Já, það er beinlínis mjög eftirsótt, þannig að við bindum vonum við það að þessi uppbygging sem að er í gangi, að hún laða að sér alls konar fólk, bæði fjölskyldufólk, eldra fólk, en bara alls konar fólk og skemmtilegt mannlíf. Ok, og við látum þessu þá bara að loki hérna úr Ráðhúsi Reykjavíkur.